tanyoe bék langsung takabur dan jangan salahkan orang lain. Bék tameupeusalah-peusalah. Bék ban kana ureuëng hana geujak beuet, nyan ureuëng nyan juga kan begitu salahnya. Ada kebaikan yang lain yang bisa mereka lakukan. Yang penting uroe nyoe satukan misi. Ureuëng nyang kuliah, hai adoe meutuwah gata nyang teungoh takuliah, bék gundah gata deungon iéleumé nyang teungoh gata mita. Gata ka tajak péng mak gata, ayah gata ka abéh, meurunoe adoe meutuwah beubeutôi-beutôi, kareuna lam kawan gata kadang na nyang jak sikula. Teutapi jangan tinggalkan, itu penting, ini juga penting. Tanpa dunia, akhirat juga tiada. Kenapa? Ad-dunya mazra'atul akhirah. Mulanya daripada dunia, tetapi faedahnya nanti tacok bak uroe kiamat. Ci peukawen. Nyoe inoe bak geutanyoe lam dayah nyoe, nyoe kareuna tapeukawen iéleumé. Ureuëng nyang meu-utôh, meunyoe gobnyan geujak beuet dari manyak sampoe tuha, teuntée saja han jeuet geumeu-utôh. Tapi na lam kawan tanyoe na ureuëng jeuet meu-utôh, nyan iéleumé nyang na bak droen pakék syara meutuwah untuk teumeugot. Gata nyang jeuet tameulah, pakék iéleumé nyang na bak gata, teknik nyang na bak gata pakék untuk tapeulagak teumpat tapeuaman. Tanyoe nyang jeuet tameutukang beutôi, maka ci peuteubiet. Peuteubiet reskam, peuteubiet peue nyang mungken, ci ikat bata. Tanyoe nyang kaya, jok péng. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Jangan lagi nampakkan perbezaan. Carilah titik-titik yang sama warna. Jangan engkau cari mana yang perbedaannya. Uroe nyoe nyang peureulée geutanyoe keusatuan. Kafé uroe nyoe ka dimeuabéh. Kafé uroe nyoe ka dimupakat. Dan awaknyan sepakat untuk dipeutalo Islam. Kenapa kita masih saling menyalahkan? Gata nyang na iéleumé, berbagilah ilmu dengan kami yang ada. Dan kamoe nyang na dalam dayah juga i kamoe nyoe sama-sama i gata tapeupah untuk kebutuhan dunia. Karena tanpa dunia kita tidak bisa aman begitu amannya untuk mendapati akhirat. Mandum peureulée nyoe. Dalam dunia nyoe hana nyang sia-sia. Pajan sia-sia udeb? Watée geutanyoe saling menyalahkan, watée geutanyoe tidak ingin berbagi antar sesama. Oleh karenanya, nampaklah dalam pandangan-pandangan geutanyoe uroe nyoe kejanggalan-kejanggalan dalam kehidupan masyarakat, leubeh-leubeh di Aceh. Nyoe dub ka maju nanggroe, nyoe dub ka umu donya, nyoe dub le péng dalam nanggroe. Tapi mantong na ureuëng deuk-deuk droe meudaleh-daleh kareuna corona. Padahai ka beureuji ka deuk. Meudaleh keu corona, corona nyan hai dhom ja weh. Tutah ilée. Rata sagoe ureuëng ipagah corona. Corona hai dhom plueng, keu leubu bri gai meujigrob data ureuëng. Hanya hai, mandum pi crok jih. Corona nyan makhluk Allah Taala, ya maén-maén that. Ya maén-maén that keunoe lam dunia, jih na angén kiban hi ureuëng. Nyang keumudian-mudian geutanyoe nyang ho keu corona, nyang keumudian nyoe ureuëng. Wah, hana katuri dua. Nyang mandum ureuëng peusalah corona, corona nyoe, corona jih, corona idup uroe. Na corona nyan, mai teungoh nonton. Gohlom trok, baru ini jak. Ka sibuk. Hanjeuet jak keunan corona. Paidang bak tutoe nyan. Bak tanyoe woe lam rumoh. Nyoe nyang lagée nyoe cara teungku hana aman. Nyan khof geukheun, khof yang berlebihan. Tetapi kita jangan ugal-ugalan. Bék barang-barang gaho dengan ketentuan Allah. Dia itu makhluk. Nyoe uroe nyoe ka peureulée dan bék piléh geutanyoe nyang muphom tapeugah ata nyang kon-kon. Bék tapeuyö meunoe, tapeuyö meudéh, peugah nyoe, peugah jih, lé ureuëng susah ka jok-jok keuneuk buet ureuëng keuneuk-keuneuk meuninggai nyang kana jantong meuninggai nyang bagée nyan. Ha, peurasaan geuh padahai gobnyan ka biasa seungkak nafah geuh, teuma ipeugah lé sang corona droe, iya ka jok-jok meuninggai ju. Padahai ka trok ajai droe geuh. Maka meunyoe geutanyoe hana iéleumé, hana taturi Allah, le that masalah. Apalagi dengan suasana uroe nyoe. Ci kalon uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe coba galang kekuatan, jangan ada lagi saling menyalahkan. Ekonomi geutanyoe hancur. Kenapa? Kita sudah tidak lagi peduli dengan agama. Kita terlalu sayang dengan dunia. Sehingga bak geutanyoe terjadi penyakit yang membahayakan. Terlalu cinta dunia, kita lupa akhirat. Penyakit nyoe uroe nyoe ureuëng nyang peugah beuya keu corona, beuya corona, mandum-mandum surat corona, na mandum-mandum ureuëng uroe nyoe surat corona lagée surat corona ipakat surat ureuëng jak u meuseujid. Payah keuluwa lam jih. Nak meumandum ureuëng, nak meuteukeudi peumeurintah geutanyoe uroe nyoe kan, ijak seutôt ureuëng, ijak picrok ureuëng, hai bi meusapat-sapat, bék iteumé lé corona, meunan keuh ipicrok ureuëng untuk meusapat u meuseujid, sép ma ureuëng geujak. Soe nyang hana jak denda, padub 250 ribèe. Lagèe ureueng hana pakai masker. Meunyoe peumeurintah geutem tangani, selesai. Man pakon hana geutangani? Kadang dua. Tapi ingat, tugaih geutanyoe ramé-ramé. Pak, nyan corona tok gohlom peugah, bak Jumat hana neuceuko-ceuko goe. Cara hadapi corona, tanyoe lagèe na droe, bèk gabu-gabu that. Doa beuna tamita, beuna tabaca. Saidina Ali ka lheueh geupeugah, "Ma nuzilal bala illa bi dzambin wa la rufi'al bala illa bi taubatin." Bala han trok lam donya nyoe keucuali manusia berbuat salah. Dan andai kata tanyoe ingin bala nyoe gadôh, geupeugah lé Saidina Ali, tanyoe bèk tatamah masalah. Pakriban cit, "Wa la rufi'al bala illa bi taubatin." Ini bala tidak akan pernah hilang. Ini cobaan tidak akan pernah mundur. Kecuali kita yang sudah merasakan kewalahan, taubat kepada Allah. Kiban cara taubat? Nyoe keuh ngon teuabeuet-abeuet nyoe. Berzikir, ngon cara tameuseulaweuet, baca wa kulja, nyan meunan cara nyang na bak ureueng jameun, bèk tamita ayat laén dari ka jeuet kulja mantong. Man kulja nyan ayat-ayat li taun, kon, dumpeue lé ngon kulja. Di ureueng jameun geudoh jukheun kulja nyan, geutupat kheun keudroe geuh. Mé suwa sikrek sapo, jak wét-wét lam jurông, jak kheun kulja rata gampông, rata jurông jak kheun. Nyan titrok bak rumoh ureueng hana jak u meulasah trép geudong. Kheun keu imum, "Ho, hôi lé, hôi lé, hôi lé." Ho, kheun inoe lé duek. Deuh, keunan keu. Deuh ureueng tuha-tuha keu keunan. Wa kulja. Ureueng rumoh geujingok rajin lam. Nyan ka keu keunan. Nyan ureueng rumoh geuteubiet, han geuteubiet likot, geuteubiet likot, geujak gabong ngon ureueng likot keudeh. Karena ureueng nyan ka jiteubiet ngon imum, gét, tapreh lé siat. Nyan baca lé wa kulja, ka aman rumoh nyan ka gadôh corona saboh. Jak lam jurông laén lah. Wa kulja nyan peureulèe, artinya geutanyoe beuna tameudoa bak Allah. Geupakat baca kulja nyan nyang mudah untuk geutanyoe baca. Meunan dari nèk geutanyoe. Maka segala sesuatu lé geutanyoe bèk takalon nilainya cuman sepintas. Coba lihatlah dengan sempurna. Kalau kita ingin aman dunia wal akhirat, cobalah geutanyoe ikut jejak Nabi Adam. Nabi Adam neuliwang keu di dalam syurga dengan cara neuibadah kepada Allah. Mandum nabi-nabi neumé agama nyang sama. Meunyoe tanyoe han jeuet tapeubuet inoe gampông droe teuh, maka berhijrahlah. Meunyoe teumpat nyoe hana aman, maka berhijrahlah untuk lebih aman. Cara tateumiki ramé-ramé. Nyoe geutanyoe sedang untuk tapeuhijrah diri berbakti kepada agama Allah. Semoga nyang tapeugah malam nyoe na guna keu lôn, na guna kepada para santri-santri. Wahai adik-adik remaja, wahai para santriwan dan santriwati, teruslah kalian berjuang. Jangan pernah jadikan diri kalian sebagai pecundang. Belum cukup tentara Allah untuk membela agama Allah. Memang agama nyoe agama Allah. Allah Taala jeuet geutulông keudroe geuh. Tapi geutanyoe nyoe selaku hamba, Allah na geujok amar ma'ruf nahi mungkar. Allah geuyue jaga agama. Kon agama, teutap agama, meunyoe amar ma'ruf terjalankan selama udeb tanyoe dalam dunia. Maka berlombalah untuk mendapatkan nilai terbaik sebagaimana janji Allah Taala dalam Al-Quran, "Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Tak lebih Allah Taala menciptakan kehidupan dan kematian. Peue teuma maksud Allah Taala neupeuna udeb, neupeuna maté? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Supaya geutanyoe nyang tateupeue droe teuh, na udeb, na maté, na maté, na udeb, ngon tatem teumike, berarti kita diperintahkan untuk terus berjalan. Jangan duduk menunggu kematian. Peue cit, lakukan sesuatu untuk mendapatkan nilai terbaik di sisi Allah. Geutanyoe teungoh berlomba. Hai lagèe bunoe inoe di podium nyoe, keunan bagi-bagi piala bukan? Ya ikut ujian kon-kon sidroe, ramé-ramé ikut ujian. Glah jih ikut ujian, ureueng jih ikut ujian. Nyang saboh lokal na ureueng 30, na ureueng 20. Meurumpok piala sa dua lhèe. Kenapa? Ayyukum ahsanu amala. Karena mereka yang rajin, yang lain teungingi semuanya. Lalée. Até malam nyoe baru. Padahai jak awai droe kudeh jak rhom jih cok. Kiban tapeugah mai jih. Nyan sebagai hadiah bacut. Uroe kiamat ingat kan ija krong geujok lé Allah. Peue cit geujok lé Allah Taala? Syurga. Ajran. إن الله وملائكته يصلون على